Luka nshapita mwisambo. Dituku dikwabo diadikisha. Yezu uvo ukosolwela mumajimi antete ya kwenza bukula. Balongi bende bafu batula miepu ya antete. Baivinga mubyanza. Badiantete. Baparushe bakwa bukuba konkane. Nutinweze bwalu budi mikenji yetu mikandika bwa kwenze dituku diadikisha bwa chini. Yezu kubanda munene. Kanwena babale chiwa David wenze dituku divanzala mibasuma. Yeye ni bantu bendanyi. David kubwela munzu buwanvide mukulu. Kwa ngata mampa avo bubalambula mvide mukulu. Kwa aja. Kwa pesha kabili bantu ben. Kadi mikenji yetu diyambane. Mampa au. Badi kwa aja nukudi batwanga jinka yabu. Yezu kubambila kabijine. Mwana wa muntu jimfumu wa dituku diadikisha. Dituku dikwabo diadikisha. Yezu mumana kubwela munzubu waditendelela wa bene Yuda. Kutu adije ye kulongesha bantu. Muntu uvomu. Mwikale ne chanza cha balume chifulame. Balongeshi babi kenji ne baparushe. Bafubambishe Yezu bikole. Badiebejene. Ne ajikishe disama dia muntu au dituku diadikisha anyi. Walu bafubekebe mwaku mufundane. Uweze bibi. Kadi Yezu uvumanya meji avamunda mwabu. Kekwambile ye mwene chanza chifulamene. Juka. Imana kwaka. Bantu bonso bakumone. Muntu au kujuka. Kuimana. Ke Yezu kubebejene. Mikenji yetu idimianyishe dituku diadikisha. Bwatuenze bimpa anyi bibi. Bwatupandisha muntu wani bwatumubutule. Yezu kubatangila bonso. Kekwambile ye muntu aune. Wolola chanza chepu. Kucholola ye. Chanza chende kwakana. Kadi baluishi ba Yezu bafu bafika munde bikol. Bebejangana chivobu mwakwenzele Yezu. Chikondo achi Yezu vomubande kumukuna bwakutendelela. Uvomushale ku butuku bujima. Utendelela mvije mukulu. Bucha kubikila ye balongi ben. Kusungula ye munka chimwabo jikumini babiji. Kubinyika yene mbapostolo. Ke Simon. Uvo ye mwenyika kabidijina ja Petro. Ne mwana abu Andre. Yakobe ne Yone. Filipe ne Bartolomai. Matayi ne Thomas. Yakobe mwana wa Alfai ne Simon. Uvo muchisumbu cha balwidi baditunga. Yudasa mwana wa Yakob ne Yudasa Iskariote uvuile kuvanyila Yezu. Yezu kupweka ni bapostolo bende pamukuna. Kuimana pamwaba mutentema. Balongi bende bakwa babunyi bafomwabao. Muvaka biri chisumbu chinene cha bantu bamumisoko yonso ya muditunga ja Yudea. Bamu Yerusalema ne bamu Tire ne Sidon. Bimenga bya kumwelelu wa mayi manene. Bavo bafike bwa kumva jilongeshe dia Yezu. Ne bwajikije masama abu. Bavo nemikishimibi ibakengesha. Bavwa bapanda. Bantu bonsu bavo bakeba kumulenga. Bwalu bukole buvo bufuma kudiye bubapandisha bonso. Ke Yezu kutangila balongi ben. Ubambilane. Nwenu bapele nudibene ja kalenga. Bwalu nenu ikale nemvide mukulu mubukalenga bufyabu. Nwenu bajini nzala mpinjeu nudibene ja kalenga. Bwalu mvide mukulu nanu jishi. Nukute. Nwenu bajibajila mpinjeu nudibene ja kalenga. Bwalu nenu seka. Bajibantu banukini. Banu benga. Banu fenda. Banu fetula bwalu bwa mwana wa muntu nudibene ja kalenga. Nusanka ditukwadi. Nutwachanga. Bwalu jifutu jile na njinu injila mujulu. Kemu wabankambo bakengesha bambi nao. Kajinwenu babanshi. Nudibene ja kabi.
bwalu nukali bamana kupeta jakalenga je nwenu bajini bintu byonsu mpinjeyo nudi bene jakabi bwalu nenu fwa ni nzala nwenu bali baseka mpinjeyo nudi bene jakabi bwalu nenu bungama nujilla baji bantu bonsu banutumbisha nudi bene jakabi bwalu kemu wabankambo babo benzele bambi bajishimana kaji nwenu bali banteleji njinu ambilene nanga ibena lukuna bena enzela ayibaji banukine bimpe baji banuela mulawu nubashingira jakalenga baji banukengesha nubalombela kudimvidi muku bikala muntu bukuku majipi kuditama umuleje litama dikwa bikala muntu kunyenga chinkutu che umupesha kabiji ni chilamba cha pambi muntu yosu dikulomba chintu umupesha bikala muntu mwanga ta chintu che kuchinanyi nanshi enzela ibantu bakwabu anubinu jibaso bwaba nwenzela nwenu mena panu jinunanga anubadi banunanga munu apete difutu di apa bwaji munyi na shabenji ba malu mabibe di bananga bedi babananga panu jinwenzelanga ne bimpe anu ne bedi banwenzele bimpe munu apete difutu di apa bwaji munyi na shabenji ba malu mabibe di bensaka bijinanku panu jinu sombe shanu banu di bateke menese ne batupinga jilebi nudi mwakuteke mene jifutu jafa bwa bibishi benshi ba malu mabi badi basombe shaka bidi benshi ba malu mabi bwa baba pinga jilebi amomu kajinanga ibena lukuna benu benze la ibimpa sombe shayi bantu bintu kanu inu teke menene ne batupinga jilebi na kunenu fete jifutu jinen nenu ikala bana banvile mukulu mwena kulu bwalu yeye wudi wenzele bena kajiu ni bantu babibi yikala ini lusaluvula bumudi tatu wenu ne lusaluvula kanu tangi di bantu bakwabu bu bantu babi wanvide mukulu kanu tangi jinwenu kabiji nanku kanu jiulu bakwabu wanvide mukulu kanu jiulu nwenu kabiji numvuilanga na luse na nkumvide mukulu na numvuila kabiji luse nupesha bakwabu bintu na nkumvide mukulu na nupesha kabiji neba nwelele pachilamba bintu bipima bima bishinjika bisenkekeja biyeni panshi nwensela bantu bimpe ni moyi wa kalolu na nkumvide mukulu na nupa mapenda ni moyi wa momo Yesu kubelela kabiji lusumwenu ne mpofu di mwakulombola mpofu nendanyi na shaka kese baji mpofu lombola mpofu nenda bonsu babijini bajishinda muchina mulongi na shaumwa kena mwakupita mulonga shiwenda kadi mulongi yonsu udi mulonga bim munshikisha na afuana mulonga shiwenda udi utangilano kasosa kadi mujisu ja mwaneno kuyutangila muchi munene udi mujisu je babu achinyi munyu mudi mwakwambila mwanenu ne mwane tusemene nkumusha kasosa mujisu kuyuma na muchi munene udi muje wewe mwena mpala ibidi banga umusha muchi munene udi mujisu je na nkune umwane bimpa mwakumusha kasosa kadi mujisu ja mwanenu muchi mwimpa kawena ukwame bimu mabibi muchi mubi kawena ukwame bimu mabibi muchi wonsu bedi bawumanyina kubimu mabyawo kabena bafole bimu mabyanfiku kumonji wa meba na shatu matwanvini kumingonga muntu mwimpa udi wenza malu mimi bolu moyi wenda udi mwimpa muntu mubiri wenza mu malu mabi bolu munda mwenda mudi mubi bolu mukana mwa muntu mudi mwamba mu malu aji mula munda mwe nuji numbi kila mfumu kanu inwenza munji inwambila bwachinyi muntu yosu udi uvoku utereja byakuya uyikumbaja nenu leje udi mufuanangana nende udi ufuanangana ni muntu uvo mutwajisha kuiba kansu uvo mumbule mukidi mondoke
mwibaka chitako cha nzubu famabwe pavwa maya misulula apasalala atuta kunzubu kavwa munyumishana bwalu nzubu vu mwibaka bibi kaji muntu yonsu jutelesha myaku ya kayuyi kumbaja ujufuanangana ni muntu liwibaka nzubu wenda fabuloba kayichitaku pajimaya musulu atuta kunzubu wao nzubu uji ufuka jakabwa ubutuka yonsu butu